Tē ani nei mātou te peretiteni, tē hōroʻa mai hōʻē vāhi nō mātou i nei, i Tahiti nei. Terā mai hau i te 120 o rātou mau fatu pereʻoʻo ʻupaʻupa tei taʻahihia nā roto i Papeʻete i teie poʻipoʻi nei. Haere roa i te aoraʻi o te faʻatereraʻa fenua mā te fārerei atoʻa i te peretiteni Moetai Brotherson, aniraʻa faufaʻa mai roto mai i teie nei ʻāmuitahiraʻa Māʻohi Carr Odio, hōʻē ia vāhi nō te faʻataʻiraʻa i tā rātou ʻupa. Te tuhaʻa o te ea, mai te ʻāvaʻe tiunu tae mai i te ʻāvaʻe ʻātopa nei, 146 taʻata roʻohia i teie maʻi hota huti, maʻi peʻe, ʻaita e vai noa i Tahiti e ʻo Moʻorea, ʻua ʻite atoʻahia ra i Raʻiroa, toru taʻata tei maʻihia. Tā tātou manihini e fāriʻi mai i teie nei pō faʻatere ia, e arataʻi ra i teie nei piha ʻohipa nō te matuturaʻa o te ea e te turutaʻa, te ARAS, Hani Teriipaia. E nō te tuhaʻa o tā tātou ʻapi tūʻaro, hiʻo mai tātou i te tapito tāpōnē tei tupu nei i teie poʻipoʻi nei, Fautaua, faʻanahohia nā te mau tamāhine e te mau taureʻa vahine. ʻĀreʻa atoʻa rā te tuhaʻa o te taoraraʻa pōpō i roto i te faʻaineineraʻa hopeʻa tā tātou pupu māʻona, e reva atu i ʻAuteraria i te ʻōmuaraʻa o te ʻāvaʻe Novema nei, faʻaineinehia e Georgie Adams. Terā mai, nā poro e haʻafāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana māʻa nei, 19 nō teie ʻāvaʻe ʻātopa, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, tau taʻata rātou tei taʻahi atu i teie poʻipoʻi nei, te tahi pānani i tō rātou mau fauraʻo, mai te tuhaʻa o te fare haʻapiʻiraʻa Toʻatā haere roa i mua i te faʻatereraʻa o te fenua nei, teie taʻahiraʻa mai roto mai i teie nei ʻāmuitahiraʻa o te feiā ʻupaʻupa i tō tātou nei fenua, 15 rahiraʻa rātou mau tāʻatiraʻa, e hitu hoʻi nō te ara, e nā reira atoʻa tā rātou ʻōpuaraʻa rahi, hōʻē ia vāhi, i reira rātou e faʻataʻi atu ai i tā rātou ʻupaʻupa, faʻaroʻo atoʻahia ra tō rātou reo i teie poʻipoʻi nei, nā roto rā i te mau faʻatureraʻa hōroʻahia mai i mua ia rātou. Haʻapāpūraʻa hau roa atu, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai, Sam Teinaʻore. Nā te fare haʻapiʻiraʻa nō Toʻatā e tae atu i te ʻūputa o te faʻatereraʻa fenua teie ʻāmuitahiraʻa i te taʻahiraʻa nā roto i te hau. Hau atu ai, ʻaita hōʻē aʻe ʻupa i faʻaroʻohia. E i roto i teie pupu, te tāvana tuhaʻa nō Teahupoʻo e te mono tāvana mātāmua nō Papara. Hau ʻo Elvina fāriʻihia mai ai te peretiteni Moetai, te faʻatere hau Shane, te faʻaʻao nā Hema Temarii. ʻUa haʻapāpū ā te ʻāmuitahiraʻa tē vai nei tāna mau faʻatureraʻa nō te ʻava e te ʻavaʻava taʻero, mai tōna ʻereraʻa ia Motuʻa mai te matahiti i maʻiri. Nō tāna hoʻi ʻupa, hōʻē vāhi tāna e tītau nei i te faʻatereraʻa fenua. I Tahiti tātou, mea rahi te mau uʻi ʻāpī, tā rātou auraʻa e faʻataʻi ra te ʻupaʻupa. Tē vai ra te vaʻa, tē vai ra te parau tātāhai, tē vai ra te paʻi ra pōpō, teie nei mātou, tā mātou hinaʻaro, ani ia te peretiteni hōʻē vāhi. Hōʻē vāhi nō tā mātou e haʻamānianiaraʻa, tā nei parau. E ani mātou ia te peretiteni, te mau mea tā mātou e pāruru hoʻi mātou, e faʻaroʻo mātou. 15 tāʻatiraʻa i Tahiti nei, hitu i te mau motu nā tīhia i teie ʻāmuitahiraʻa. Te hau fenua tei rēni atoʻa i tāna mau faʻatureraʻa e pēnei aʻe, e matara ʻo Atimaono e ʻo Motuʻa, i te mau fatu pereʻoʻo ʻupaʻupa. Terā mai hoʻi māhau tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou manihini nō teie pō, mai roto mai hoʻi i teie nei piha o te faʻatereraʻa o te tuhaʻa o te ʻohipa, te ARAS, mai te matahiti maʻiri, nāna atoʻa e hōroʻa i te mau faʻaararaʻa e te mau hiʻopoʻaraʻa i au hoʻi i te mau maʻi paʻi e vai ra i tō tātou nei fenua, e mai teie hoʻi ra maʻi hota huti, pae ʻāvaʻe teie maʻi paʻi i te parare roa ra i roto i tō tātou nei nūnaʻa, Tahiti, Moʻorea, haere roa rā i Raʻiātea, i te tuhaʻa Raʻiroa, terā mai te mau tātararaʻa. Te Bordetella pertussis, te tumu ia o te maʻi hota huti. Parau atoʻahia maʻi 100 mahana te taʻata maʻi i te hota noa. Tōna tupuraʻa, ʻaita e tāpaʻo ʻē atu o te hūpē noa, rauʻa roa hia toru hepetoma. ʻIa ʻore rā ʻia roaʻahia i te rapaʻau, tāmau noa te hota, ʻāpitihia mai te fiva, te pihaʻa, ʻoruʻoru atoʻahia te hōhoʻa mata. ʻIa ʻore hoʻi te taʻata maʻi haere hiʻo i tōna taote, fifi roa tōna hutiraʻa aho, tupu atoʻahia i te maʻi faʻaʻoruraʻa māhaha. Maʻi paʻi teie i ō tātou nei, 83 i niʻa i te hānere o te taʻata maʻi feiā paʻari, 17 i niʻa i te hānere mau ʻaiū. Tei Tahiti ʻo Moʻorea te rahiraʻa maʻi hota huti, toru i Raʻiroa. Tē vai nei te pāti ārai i teie maʻi, te tumu atoʻa ia i ō tātou nei, 11 anaʻe taʻata tei tāpeʻahia nei i te fare maʻi. i te ao nei nā roto i te maʻi maoro, te maʻi hōtā huti. 160.000 taʻata e pohe nei. Tē mataara atoʻa ra te Arras i niʻa i teie maʻi dengue, tei ʻaitaʻihia mai te taʻata i muri aʻe i tō rātou tere i te ara. Noa atu ā ia ē, ʻua topa roa te nūmera o te feiā maʻi i te fenua nei. Terā mai te tūʻatiraʻa i teie nei tumu parau tā tātou manihini i teie nei pō, Hani, ʻia ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. Tē ʻite mai ra tāua i te hepetoma nei, taʻa ʻē noa atu terā mau nūmera hopeʻa 146, e toru ā maʻi ʻāpī, feiā ʻāpī, i roto i te tahi fare haʻapiʻiraʻa e vai ra i Papeʻete, ʻua roaʻa ia ʻoutou te ārairaʻa. E, ʻua haere mātou i roto i te fare haʻapiʻiraʻa teie hepetoma, e ʻua rave mātou te ʻohipa mai te faʻatereraʻa o te fare haʻapiʻiraʻa. O te fare haʻapiʻiraʻa i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, nō te ārai i teie maʻi. Teie nei nā feiā ʻāpī e toru, e aha tō rātou huru? Nō terā mea, mea ʻāpī, mea itoito ia te tino? Mea itoito maitaʻi, ʻaita e peʻapeʻa, nō te mea, ʻere mea ataata roa nō rātou, nō te mea ʻua oti paʻi tō rātou pātia ārai. Pātia ārai. Teie nei, faʻahaʻamanaʻo mai na ʻoe te pātia ārai, tē niʻa hoʻi ra terā ʻaiū fānau ʻāpī, haere mai ʻoia i terā tuhaʻa taureʻareʻa mai ʻoia. Piti ʻāvaʻe, piti ʻāvaʻe, e ono ʻāvaʻe, e haere roa atu 6 matahiti, e 11 matahiti, te pātia ārai e faʻaoti. Mai terā ʻāvaʻe tiunu tae mai te mahana nei, tā ʻoutou tuhaʻa te hiʻopoʻaraʻa, e ʻohipa ʻoutou i te mau fare ʻoire, ʻaore rā e hiʻopoʻa ʻoutou, e ʻohipa ʻoutou e te mau faʻatere fare haʻapiʻiraʻa mai te hepetoma nei. Tē vai ra terā tūʻatiraʻa ʻoutou e ʻo rātou. E rave ʻāmui tātou teie ʻohipa nō te haʻapaʻo te pae o te ārairaʻa o teie maʻi, e te pae o te hiʻopoʻaraʻa, e te mataara. E ārai na ʻoutou, mai terā nā taureʻareʻa e toru, mea aha, mea faʻaātea ia rātou, ʻōpanipani ia rātou, e aha te faʻanahoraʻa tā te Arras e hiʻopoʻa maitaʻi? Tē vai ra e piti tūʻati maʻi i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, e rave mātou te ʻohipa ia rāua nō te haʻapaʻo maitaʻi te mau tamariʻi, ʻia ʻite anaʻe rātou te tāpaʻo o teie maʻi, e parau mātou haere te metua e teie tamariʻi e hiʻo tā rātou taote ʻutuāfare, e nā teie taote e rave, e rapaʻau ia rātou, e faʻaātea o te, E ʻoutou te ʻāpeʻeraʻa ia ʻoutou, hiʻo te huru o te maʻi, terā tamariʻi, terā tā ʻoutou tuhaʻa. Terā tā mātou ʻohipa, haʻapaʻo maitaʻi, e hiʻopoʻa maitaʻi i teie mau tamariʻi. Hani, parau anaʻe hia te pātia ārai, tē vai ra te faʻanahoraʻa nō terā mau vahine hapu, e aha te faʻanahoraʻa nō rātou, e te mau rave ʻohipa i roto i terā pū e fāriʻi nei te mau tamariʻi? E poroʻi mātou e te mau vahine hapu, haere ʻoiʻoi pātia ārai nō teie maʻi, nō te mea, mea ataata roa teie maʻi nō te mau ʻaiū, te mau ʻaiū raro aʻe mai i te 3 ʻāvaʻe, mea ataata roa nō te mea, ʻaita rātou i pātia ārai, e ʻaita rātou e nehenehe e huti te aho ʻia peʻe anaʻe teie maʻi. Teie nei terā 11 taʻata o tei tāpeʻahia i te fare maʻi Taʻaone. Tē vai ra i raro mai, terā faito ʻāvaʻe, piti, toru ʻāvaʻe, terā mau tamariʻi? E tē vai ra te tahi tamariʻi ʻua mauhia i te fare maʻi, nō te mea, ʻua peʻehia teie maʻi, e mea ataata roa nō rātou. Poroʻi tō tāua nūnaʻa, e aha te poroʻi? Terā hoʻi te poroʻi, ʻia maʻihia, ʻomo te pāruru ruha, pāpū te rima, ʻia ʻite anaʻe te tāpaʻo o teie maʻi, haere ʻoiʻoi hiʻo te taote ʻutuāfare. Māuruuru maitaʻi Hani, ʻaita tātou e poroʻi, faʻaitoito i roto i te tāpura ʻohipa, māuruuru te fārereiraʻa i teie pō. Māuruuru. Terā tūʻati mai tātou i niʻa i te tuhaʻa o te atoʻa ia faʻanahoraʻa o tei tupu i te avatea nei i roto i te ʻāua tiare nō Paʻōfaʻi, faʻanahoraʻa mai roto mai i teie nei tāʻatiraʻa Te Ū o te Ora, tāna mau faʻanahoraʻa i te mau ʻutuāfare, mā te haʻafaufaʻa hoʻi ra i te ū māmā, nō te tupu maitaʻiraʻa o ʻaiū mā, te mea atoʻa ia nō te mau metua vahine i te fārereiraʻa, i te parauparauraʻa atoʻa i te mau vahine faʻafānau, i niʻa i te arataʻiraʻa nō rātou hoʻi, i roto i tō rātou oraraʻa ʻutuāfare e tō rātou oraraʻa metua. Terā mai hoʻi, mā vaiiho roa tātou nei i teie nei tumu parau, haere tātou i Faʻaʻā, Tē faʻaitoito noa ra te mau ʻoire i te ʻume mai te taʻata nō te ʻimi i te ʻohipa, i roto hoʻi ra i tā rātou mau fārereiraʻa i te mau tētē, te mau pū ʻohipa atoʻa ra e vai nei i tō tātou nei fenua, te auraʻa mau pū ʻohipa a te hau, te ʻohipa i ravehia ra e te ʻoire nō Faʻaʻā i te hepetoma nei i te motu ʻo Vini, haʻapāpūraʻa hau roa tō faʻaineinehia mai e Esther Paro-Cordette. Mea pūrotu teie mau vahine, nā rātou iho i nira i tō rātou mau ʻahu, nō te faʻaʻite i te mau fare moni i tō rātou faufaʻa. Tei roto noa rā teie mau vahine i te haʻapiʻiraʻa tōroʻa, arataʻihia e te ʻoire nō Faʻaʻā, e tei niʻa rātou i te ʻēʻa nō te paturoaraʻa i tā rātou mau taiete. ʻUa hinaʻaro vau ʻāfaʻi mai ia rātou nei, ʻia ʻite faʻahou atu rātou e aha te mau tauturu i hōroʻahia. Tāpura haʻamāuʻaraʻa, papa ture o te taiete, pātana, e ʻere te paturaʻa i te hōʻē taiete i te mea ʻōhie. ʻEiaha roa atu e haʻapeʻapeʻa, e reo teie o teie mau pū a te hau, e tā te mau tāʻatiraʻa. E riʻariʻa, ʻa haere mai e fārerei ia mātou i te CCISM, i te piha nō te tāpihoʻoraʻa e te tāpihaʻaraʻa. Nō te mea, terā tā mātou e fā. ʻIa tauturu te mau feiā tē hinaʻaro e haʻamau tā rātou taiete. ʻUa rarahihia teie fare pōteʻe nō te motu ʻo Vini, nō te fāriʻi i te iti o te feiā e ʻōpua nei haʻamau i tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa. 2500 hoʻi taʻata e tāpapa nei i te fare ʻoire nō Faʻaʻā, nō te ani i te ʻohipa. ʻUa ʻāmui mai te mau pū rarahi nō te tauturu ia rātou. Vous avez de l'aide dans l'artisanat, vous avez de l'aide dans la... Tē vai nei te tauturu a te rimaʻī i te pae o te tautai, te faʻaʻapu, tei ʻō nei te mau mea atoʻa, tītauhia rā e haere mai. Te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata e haere nei e ani i te ʻohipa i te ʻoire nō Faʻaʻā, e tonohia rātou e fārerei i teie mau pū a te hau. Tītauhia e tere roa i Papeʻete. Nā mai nō te tuhaʻa o te ahiʻo atoʻa mai ra tātou hoʻi mai te pō te parau nā vahine tāviri hōhoʻa nō Farāni, Aurélia Youna, ʻua tere mai nei tō tātou nei fenua i te matahiti i maʻiri, nō te tāviri i te hōʻē hōhoʻa. E i teie matahiti ʻua hoʻi faʻahou mai i roto i te faʻaineineraʻa o te tahi ā hōhoʻa, i niʻa iho ā i te parau o te ʻori auahi, haʻapāpūraʻa hau roa tō Juliano Tautu e Emma Mathieu. 52 minuti te roa ia nō te hōhoʻa i tāvirihia e Aurélia e tae noa atu ia Yuma i te fenua Matuita mā. Le Pouvoir Vivant te iʻoa ia nō teie hōhoʻa. Muri mai, hōʻē matahiti, ʻua hoʻi rāua i Matuita nō te haʻamātaʻitaʻi i teie hōhoʻa i teie nūnaʻa. Déjà, le film en lui-même, il est... E mea ʻotoʻoto roa te ʻāʻau ʻia mātaʻitaʻi ʻoe i teie hōhoʻa tā rāua i tāviri i Matuita mā. ʻUa haʻafaufaʻa maitaʻi rāua te parau nō te oraraʻa o te taʻata e te fenua Matuita mā. On l'a montré déjà en avant-première à plus de 1500 personnes. 1500 taʻata tā māua i haʻamātaʻitaʻi. Inaha hoʻi, ʻua tere roa māua i Matuita nō te faʻaʻite i teie hōhoʻa o tā māua i faʻaineine, ʻua pata atoʻahia i Tahiti nei. ʻUa tae roa i te ʻāmuitahiraʻa nō Pōrīnetia i Farāni, ʻua māʻitihia i te Heiva Festival de Cannes, ʻua tae atoʻa i te fenua Vaihī, i Bordeaux, e haʻapuroro atoʻahia i roto i te ʻāfata teata i te fare teata ra, e mea faʻahiahia roa. Prochainement, cinéma et des retours absolument incroyables. Nō teie matahiti, ʻua hinaʻaro rāua, nā roto i teie hōhoʻa Derrière l'horizon, e faʻahiti i te parau o te mau taureʻareʻa, haʻafaufaʻa ra i te ʻori auahi. Mā te tuʻu i mua, te parau o te mau taʻata, e rave tumu ra i te ʻori auahi. Faʻaʻite rā rātou, tē vai ra, tē vai atoʻa paʻi mātou nei i Tahiti nei, i Pōrīnetia nei, ā? E nei te ʻohipa nō Hauti, ʻohipa o Hauti ia te auahi. Tē haere atoʻa tātou i fenua Vaihī, Hawaii, ā? Te auraʻa rā, e faʻaʻite ra tā rātou ia Hawaii mā, tē vai atoʻa ra paʻi te faʻaʻite o teie nei i Tahiti nei, ā? En fait, il y a des parcours incroyables, moi, que, enfin, des... Rahi te mau taʻata faʻahiahia roa o tāʻu i fārerei i te haʻafaufaʻa ra i te ʻori auahi. Hōʻē ao faʻahiahia mau teie, mea rahi te ʻāʻamu e nehenehe e faʻatiʻa, faufaʻa rahi tōna. Nā te reira i tūraʻi iāʻu e rave i teie tumu parau. Mettre en avant, en fait, dans ce futur projet. Mea roa, nō te mea e tē faʻaʻite ra paʻi rātou, tē vai ra te mau parau ʻohipa ʻori auahi, ʻori auahi i tipi i Pōrīnetia nei. 5 mirioni te tāpura faufaʻa nō teie hōhoʻa, amohia e nā tamāhine iho. Terā rā, tē piʻi ra rāua i te tauturu i pīhaʻi iho i te huiraʻatira, e tae noa atu i te mau taiete atoʻa nō te fenua nei, nō te paʻepaʻe ia rāua, inaha, rave rahi ā mau ʻōpuaraʻa o tā rāua e manaʻo ra e faʻanaho i teie mau taime i muri nei. Terā mai, nō te hōhoʻa haere tātou i Raʻiātea, inaha ʻua faʻanaho mai te mau piahi tuhaʻa BTS te tahi mau faʻanahoraʻa nā te mau manihini o teie nei pae Celebrity Edge, nō te faʻaʻohiparaʻa i te parau o te reo Peretāne, e rau atu ā te mau faʻanahoraʻa haʻapāpūraʻa hau roa tō faʻaineinehia mai nō tātou i teie nei pō, Aroni Moffat. ʻAita ui nā roto i te reo Peretāne, haʻapiʻi te arataʻi, haʻamāramarama, ʻaita teie mau piahi nō te piha BTS, nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Uturoa i haʻamārirau i mua i nā 3000 rātere o te pahi Celebrity Edge. Te fā o tō mātou tere, e parau te reo Peretāne. Tō mātou manaʻo, mea rahi taʻata e haere mai i Uturoa, e tō rātou reo, te reo Peretāne. E hinaʻaro mātou haʻamātau tā mātou piahi, e paraparau, haere mua taʻata paraparau terā reo. I te pae o te mau piahi BTS NDRC, te parau ia o te fāriʻiraʻa, e te hoʻoraʻa taoʻa o tā rātou i haʻafaufaʻa, te moni roaʻa mai nō te tahi ʻōpuaraʻa e fano i te fenua Tāpōnē. E haere mātou e hoʻo te mau parau tauihaʻa, mai te vānira, te mau parau hinu haʻari, e te mau parau poe pārou. I roto i te tere tā mātou, tē vai ra te hiʻopoʻaraʻa, tānotaraʻa, nō reira tā mātou ʻohipa e rave ra. Maoti te huiraʻa manaʻo o tā rātou atoʻa i faʻaineine mai, ʻua nehenehe rātou e fāfā i te hiaʻai o te mau rātere, ʻia tere anaʻe mai nā roto i te mau motu. Tē vai ra te uiuiraʻa nō te moni e haʻamāuʻa i ʻō nei, tā rāua hinaʻaro e ʻite i ʻō nei, te mau taoʻa nō Raʻiātea. ʻAore rā nō Tahaʻa, nō te Raro Mataʻi. Mau faʻanahoraʻa nō te haʻamaitaʻi atu ā te parau o te fāriʻiraʻa, te hoʻoraʻa taoʻa, te hoʻoraʻa māʻa, e te parau atoʻa o te mau faʻanahoraʻa i Raʻiātea. Terā, vaiiho tātou i Raromataʻi, hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei nō tā tātou ʻapi tūʻaro, haere tātou i Fataua. Taime mātāmua ʻua faʻanaho te ʻāmuitahiraʻa o te tapito Tāpōnē, hōʻē ia fārereiraʻa i te pae poʻipoʻi nei a te mau tamāhine, te mau taureʻa tamāhine, i roto hoʻi i te tuhaʻa o teie nei tūʻaro, ʻaita atu te hōʻēraʻa, te faʻatianianiraʻa o teie nei tūʻaro, terā mai te mau tātararaʻa, te mau huaʻa tāvirihia mai te pae poʻipoʻi nei, e ʻore ānō te fau. Nā roto i te haʻuti, ʻo Arnaud e ʻo Axel i te rautiraʻa i te mau māʻona. 34 rahiraʻa o rātou mai roto mai te mau pupu tapito Tāpōnē nō te fenua nei. Fārereiraʻa mātāmua teie, faʻataʻahia nō, e nā te tamāhine e te taureʻa vahine. Fā te ʻāmuitahiraʻa, te haʻamātauraʻa ia rātou. Te mau metua atoʻa rā ʻo tē haere mai e hiʻo, e faʻaitoito atoʻa i tā rātou mau tamariʻi. Mea maitaʻi ra nō tā tātou parau tamariʻi, e aro nō tā rātou, tō rātou ea, e ʻo fārereiraʻa ia rātou, rā tamāhine, ʻae, mea faufaʻa roa, parce que te tau, e mea fifi roa, rā tamariʻi te tau, mea ʻino atoʻa, fau haʻapiʻi ia rātou terā tūʻaro, ʻae. E maitaʻi roa. E atoʻa nō te mea, nō te tapito noa, nō te faʻaturaraʻa te. Attends, je fais le levier, je me décale du côté. Toru fārereiraʻa maitaʻi i te huru faʻanahohia nō teie matahiti. E ʻia manuia, e tupu ā ia i te matahiti i muri nei. Fārereiraʻa atoʻa rā nō te faʻaineine i te mau māʻona nō te heiva tūʻaro nō Pātitifā. Roto nō tātou i te tuhaʻa o te tūʻaro, te taororaʻa pōpō atoʻa ia i roto i te tuhaʻa ʻŌteana, te mau taureʻa fāito 14 matahiti, e reva atu rātou mai te 11 tae atu i te 16 nō te ʻāvaʻe Novema i ʻAuteraria, i roto hoʻi i teie nei tuhaʻa o te taororaʻa pōpō i roto i te ʻete, rātou, arataʻi, faʻaineinehia e Georgie Adams, haʻapāpūraʻa Juliano Tautu, te mau huaʻa tāvirihia mai, Désiré Teivao. Les entraînements, c'est, on travaille plus sur du jeu rapide et du système. ʻA piti ʻāvaʻe teie nei tō Georgie Adams haʻamataraʻa e faʻaineine i tō tātou mau ʻaito. 15 rahiraʻa o rātou tē tāpeʻahia mai nō teie tataʻuraʻa nō ʻŌteania, e tupu i te fenua ʻAuteraria i te ʻoire nō Canberra. I te mea hoʻi e tataʻuraʻa teie e haerehia ra, te auraʻa ra e mea huru paʻari atoʻa ia te mau faʻaineineraʻa. Ça se passe bien. Mea maitaʻi roa, paʻari i te tahi mau taime, mea maitaʻi rā nō mātou ʻia ineine nō te faʻaau i te mau pupu mai iā ʻAuteraria. Australien et tout. Mea faufaʻa te parau nō te faʻatura. ʻUa ʻite atoʻa rātou ē, mea au te ʻohipa ʻāfaru. ʻIa ʻapo mai i te mea ʻo tāʻu e haʻapiʻi ra, e ʻere nō te haʻafifi ia rātou, nō te tūraʻi rā ia rātou i mua. Plus le fait qu'on nous dise les Australiens. I niʻa noa te faʻaroʻoraʻa ē tē vai ra te pupu nō ʻAuteraria, Niu Terani, hinaʻaro ʻoiʻoi noa vau e faʻaau ia rātou. De jouer contre eux, quoi. Ce sont des bons gamins. Ils écoutent et tout, ils sont... Mau taureʻareʻa maitaʻi roa teie. ʻAita e maʻiri te faʻaineineraʻa tāʻu ia e faʻahiahia. E pupu maitaʻi roa tāʻu e ʻāfaʻi ra, muri mai hiʻo atu ai ia e aha te fāito. Nā rātou iho e faʻaʻite mai ai i te tahua. Mea faufaʻa roa teie tere nō rātou. Belle expérience sportive et humaine surtout. Te mea pāpū i roto i te tere i te fenua ʻAuteraria, eʻita nā taureʻareʻa i pae i te fenua Farāni e tae mai, nō te haʻapaʻari i te pupu māʻiti nō Tahiti. Les billets sont chers et en même temps, Mea moni roa te tiketi manureva, nō tā rātou atoʻa haʻapiʻiraʻa, fifi atoʻa e te tāʻatiraʻa, ʻaita hoʻi e rāveʻa, ʻua māʻiti mātou i te mau taureʻa, nā roto i te mau tāʻatiraʻa i te fenua nei. Les U15 des clubs, quoi. Iva fenua i ʻāmui atu i roto i teie tataʻuraʻa nō Oteania, e te fā e tītauhia ra e Georgie Adams, tāpapa i te tiʻaraʻa toru, i muri noa mai te pupu nō ʻAuteraria, e te pupu nō Niu Terani. Terā mai, nā te atoʻa tumu parau i ʻōpani roa i tā tātou nei veʻa faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa roto maʻa te miti, tā tātou veʻa nā roto i te reo Farāni, haʻapaʻohia mai e Davidson Bennett, e fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini nō teie nei pō. Ananahi, tātou e fārerei faʻahou atu ai, maitaʻi pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.